Ih, ko tampek weh. Pijat, Pijat Plus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, iyo siko tampek pijat, Pak? Pijat? Iya. Pijat baa maksudnyo? Awak lah 5 ari ndak pijat, iko pungguang siap matong patang. Ndak, jadi masalahnyo kini apo? Dapek alamat di siko ko dari ma? Awak lewat tadi, ado uni manyabuik di, nyo mandaftar prakerja kecek tadi. Itu kamari. Batanyo di ma tampek pijat yang murah di siko, cek, Pak. Gitu. Sabuik di siko tampek. Kebetulan merek sinan ndak ado doh. Tu ditanyo siko. Tu di klakson eh. Iyo. Jadilah. Tu uni tadi tu. Nah, itu doh, bia labiah jalehnyo, cak ka dalam se langsuang deh. Ka dalam. Ambo di siko ko sabagai staf se. Pandu, Pak, di ma, Pak? Ndak, di dalam. Dalam. Ya, langsuang se ka dalam, ka ruangan. Dalam, Pak, eh? Ya, ka dalam. Jan maliang, nak. Ma, pakai nomor ke kamar, Pak, cak? Aku, eh. Ya, ado paralu apo kamari? Iyo, siko tampek pijat, Mbah. Tadi karyawan Mbah yang di lua tu kecek masuak dalam. Oh, yang di lua? Iyo. Ya, kebetulan yang di lua tu baru magang di siko baru. Magang ya, dah. Tapi mirip jo Mbah tu ya, Pak. Dah, memang kalau di ateh dunia ko, memang kalau nan namonyo kembaran manusia tu ado tujuah. Jadi tu salah yang kalapan. Langsuang je lah, Mbah, dah, apa ni, Mbah? Ba apo keluhannyo, keluhan yang tajadi tu apo? Kapalo ateh sampai ka bawah, dah. Kapalo bawah, kai? Oh, sampai, iyo. Sampai ma? Sampai ka bawah. Kama kek gitu kan. Jadi keluhannyo panek-panek atau pegal atau takidi atau baa gini? Bacampua aduak, Mbah. Kadang panek tu nio lo gitu ah, nio bauik. Oh, nio bauik. Yo, tadi kan etek batanyo di apo tadi, taruihlah kamari, cek. Etek sia tu? Daftar prakerja ya tadi. Prakerja tu ah gini. Masalah kain. Kain tu beda tu ndah, Oh, tu balakang beda. Mbah ku yo kain ko. Kain tapi itam itu. Jadi buliah, tadi lah apo? Registrasi di lua tu lah. Langsuang aja suruah masuak aja, masuak dalam, cek. Oh, dek mampu, dek apo mau, dek kebetulan tampek pijat ko langang gitu. Jadi itu ndak paralu pakai registrasi lah, langsuang saja ka dalam. Langsuang dalam. Langsuang saja ka dalam. Yo, ado daftar namo pijat. Ado, ado, ado. Ado. Di ma? Di ma kek gitu ado di dalam. Oh, ado, langsuang lah. Langsuang saja masuak ka dalam. Di pintu tu ado foto gitu. Lah dulu pelayannyo begitu. Oh. Yang ka mamijat. Di sinan, Mbah, eh? Ya. Iyo sih, Mbah. Ya. Langsuang saja ka dalam. Jadi. Kawan. Assalamualaikum. Yo, bahayo, eh. Oh, iyo. Aden aia nan lamo ndak nan kalua ni, kalua suah. Ya. Si, Mbak. Iyo, masuaklah. Langsuang se bagolek ko, ado lapiak ko. Lalok se teh lapiak tu kambang se. Ah, ndak buliah lah bukak mato tu, katonyo. Nampak mato deh. Ah, di, baagah ko, Pak? Manungkuik, manungkuik. Nungkuik. Ayo, banta pasalan, Pak. Alah bara urang kamari, Pak? Baru ba 18. 18 bara? Nah, awak mulai lah ko. Ah, langsuang lah, Pak, lamo nah. Ai, lah panuah. Ah, nak sabar, Pak. Oh, batanang deh. Adih, oh, ai, pasu sana. Weh. Alun, Mak. Ondeh, ondeh. Ah, ayu. Baa pinggang bagus sakanai. Dipajo urang di Padang tadi. Dipajo urang. Iyo. Oh. Dek banyak, dek lasak ah, udah mana? Iyo. Aduh. Nah, buka lah, Lepek. Wek lah basah, Pak. Apo basah? Wah, laki lah.